Tase kaunti yo ya Nyamira nigo abamenyi be kaunti yo anemona sense mweria ya Mosoveti yo gotoka se orubebe rwe bunge ya Kitutu Masaba amo neria ya West Mogirango nigo banyarko bagwesokera gusangana gitasene kega kya getembe asabange ba rokiri ogotago kwa basenchera makendro agenda tegoikiranirwa anemona se chinsemo ase kaunti yo nigo baruko boria gocha sabara ikone ke bunango esoke bare erigo ikirani egatia magendro inde bachiko konyeka kwegenderia semeroberio yabo yabotambe bunagotuma muri kito Polycarp okara bagukona nigitasine kya gatembe abamenya abagani go bagendere ko bakorokia gotago kigwa kwabo ko batekana muno burayi bwense asikire bateberenga nigo wirere ogokonga kubugima Kenya ito yabeira nkon kwetera obolimo bwabeire borobonge oyo konyora president yoka yebwata nabara gotemwe gente kengo korande lakini atari gokora obolimo bwabo oteba narure lakini kiabora igokorwa sobora ibwito korwa lio bonene obolimo mboro togoswa togoja minister jibwata obolimo nokorio kiro monto yojete ase serikali nokori gwokare abange babo abo barabonchirire nane ne bebintu biriye bikebike igo batebire nigo babire bakombi gwasenga kentambe maminja bunachira baliretwe anje gentonda atebe twachandikire twatebetigwe na mama mboga ntokonywa abanyabiasara ntwanya gokonyu kende na bana cherusa mumanyi twamojorete tanya gotokonya kende tochandikite buna bangina bechingeni na ko eba onjoreri ba Mosoveti bonse bona ntwe tokorera serikali tokonywe bune kiangasi giachire iga tochandikite abangine bakorwana chamache roche batorose none chipara nebisima bya mache na ntokonyeke igo abonchirira abiga bagendera ko bakumurungererio burayi bwe county ya Nyamira asebaganirio bomo bunenchire yamo erayeneke okwenyorera ko magenderero abagambi twachorete Nyamira ntuntoroche gento batokonyire no mugabano ito tokomotebia anyare ko bagagotokonya pisani ere Nyamira enene mbanya gotokonya kende obomo batwaro obomo Nyamira kiro monto igakwa muri Nyamira ege kogera bono Nyamira yeito ere abaye musiboka chisegi choka jere Nyamira chisegi jinji gotokonya twachoreta abantu batatokonye igo tware korora bagusiba ito muri gereri mwensi mo abaye musibara butora tugutapi babo barabuwa baraire n'ikibese choka bakorio batangwa bari kabere bono dosinyerenga Nyamira yeite kwerete na sensemo yende abagendi bichipigipigi na barabuo nigo bagendere ko bakubulia bari kurase county ya Nyamira osegasigera kibara bunenchire yamo irahoro byo bosombi elyo banyorere bitoki paranto bwati unabone pare kana kujiria mandere matai pare inesa regete twimukania bamurega tukana tukanyerema tukario mojanga tukabeka twajigwakera baishimiwa baito twagerere jikuranga baiche batokonya batumore na no mojange pare yo bagatumbia abande bakobutora jisimi ntoranyora bakonyi bonde wensi kurwa saba baishimiwa baito ande pare yasarekire ande pare ndenere ya kiambere igingo reporteri gitasene kya wanchite kya gatembe kuroiga ime county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara